Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aziza Ardi Putri Hanifah dan teman saya. Nama saya Nabila Rafiqa Duri. Kami dari kelompok 8 ingin mempresentasikan tentang kebudayaan di agama Islam. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج
وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين
إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين لا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه
وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Kebudayaan Islam. Islam adalah ideologi agama yang paling cocok dengan logika, paling tegas di dalam keyakinan prinsip keesaan Tuhan, dan paling jelas dalam menemukan kemuliaan Zat yang Maha Tinggi dan Maha Mulia. Kepercayaan pada Tuhan yang Maha Esa telah diajarkan oleh para Nabi Allah, mulai Nabi Adam alaihissalam hingga penutup kesempurnaan agama langit yaitu Nabi Muhammad SAW. Wahyu merupakan pilar dan fondasi utama kenabian dan sekaligus hal yang paling penting dalam agama-agama lain. Islam adalah jendela bagi manusia muslim untuk melihat alam. Islam tidak membiarkan manusia muslim menjadi panik dalam pencariannya tentang sikap yang harus diambil dalam kehidupannya. Namun, ia telah menggariskan sebuah sikap yang realistis dan logis, dan menuntutnya untuk berpegang teguh dengannya. Salah satu cahaya ke masa yang paling dekat dengan kita adalah sejarah Nabi Muhammad SAW, merupakan fakta tentang orang yang memiliki pengaruh di seluruh dunia nomor satu. Beliau menyebarkan Islam sendiri di Mekah yang saat itu penduduknya jahiliyah, dan kemudian berubah menjadi masyarakat berakhlak. Pengertian kebudayaan Islam. Kebudayaan berasal dari kata budi dan daya, kemudian digabungkan menjadi budidaya, yang artinya upaya untuk menghasilkan dan mengembangkan sesuatu agar menjadi lebih baik dan memberi manfaat bagi kehidupan. Lalu diberi imbuhan ke dan an, menjadi kebudayaan atau disingkat menjadi kebudayaan. Kebudayaan adalah upaya yang dilakukan umat manusia untuk menghasilkan dan mengembangkan sesuatu, baik yang sudah ada maupun yang belum ada, agar memberikan manfaat bagi kehidupan manusia. Menurut Rukovitz,
Kebudayaan adalah bagian dari lingkungan hidup yang diciptakan oleh manusia. Sebagian para ahli mengartikan kebudayaan kemungkinan besar sangat dipengaruhi oleh pandangan evolusionisme, yaitu tahapan yang sederhana menuju tahapan yang lebih kompleks. Dengan demikian, kebudayaan berkaitan dengan aspek kehidupan manusia yang menyeluruh, baik material maupun non-material. 3 bentuk kebudayaan dalam perwujudan. 1. Wujud sebagai suatu kompleks dari ide-ide, gagasan, nilai-nilai, norma-norma, dan peraturan. Kebudayaan ini dapat disebut sebagai adat istiadat yang menunjukkan bahwa budaya mempunyai fungsi mengatur, mengendalikan, dan memberi arah kepada tindakan, kelakuan, dan perbuatan manusia dalam masyarakat sebagai sopan santun. 2. Wujud kebudayaan sebagai aktivitas dan tindakan manusia dalam masyarakat. Wujud ini dapat disebut sistem sosial karena menyangkut tindakan dan kelakuan manusia. 3. Wujud ini berupa interaksi masyarakat dan aktivitas masyarakat dalam kehidupan sehari-hari. Wujud kebudayaan sebagai benda dan hasil karya manusia. Menurut Kers, agama adalah suatu sistem simbol yang bertindak untuk menetapkan dorongan hati dan motivasi kuat, menembus dan bertahan lama pada manusia dengan cara memformulasikan berbagai konsep tentang suatu tatanan umum dari yang hidup dan mewarnai konsep-konsep ini dengan aura faktualitas sehingga dorongan hati dan motivasi itu tampak sangat realistik. Dari interpretasi Kers, terdapat pada asumsi bahwa agama sebagai suatu sistem budaya yang mengandung konsep-konsep tentang suatu tatanan umum keberadaan yang penting bagi orang-orang beriman dalam suatu komunitas agama tertentu. Adapun prinsip-prinsip penting agama Islam ialah 1. Percaya bahwa Sang Pencipta itu Esa atau Tunggal, tak berwujud, Maha Kuasa, penyayang dan pengasih. 2. Kedermawanan dan persaudaraan antar umat manusia. 3. Menundukkan hawa nafsu. 4. Bersyukur kepada Sang Pemberi segala kebaikan. 5. Pertanggungjawaban manusia atas perbuatan di akhirat. خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون أرسلناك إلا رحمة للعالمين قد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم
والله بما تعملون بصير. أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. ذكر إن نفعت الذكرى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Salah satu kekayaan sejarah peradaban Islam adalah mengenal keadaan masyarakat Islam, peradaban dan pemikiran umat manusia. Membahas sejarah Islam sangatlah luas dan kompleks. Islam hadir di tengah masyarakat jahiliyah melalui Nabi Muhammad SAW. Islam selanjutnya menyebar dengan peran keluarga dan peran sahabat. Kemudian setelah itu muncul dinasti Al-Khulafa Ar-Rasyidun. Al-Khulafa Ar-Rasyidun itu terdiri dari Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dan Sayyidina Ali yang menjadi penguasa tertinggi bagi umat Islam. Setelah Nabi Muhammad SAW wafat, mereka berhasil membuat peradaban dan kekuatan politik yang menandingi kekuatan yang saat itu Bizantium dan Persia. Akan tetapi, ada perselisihan umat Islam yang terbesar, yaitu masalah kekhalifahan atau kepemimpinan setelah Nabi Muhammad SAW wafat. Perselisihan ini mengakibatkan pertumbuhan darah Islam yang sebelumnya belum pernah terjadi. Yang sebelumnya dapat dipastikan perselisihan tidak akan terjadi apabila Nabi SAW masih hidup. Beliau akan membimbing manusia ke jalan yang lurus. Krisis kebudayaan Islam. Telah dipaparkan di atas mengenai krisis-krisis yang dialami Islam pada saat kehidupan Nabi hingga akhir hayat beliau. Saat ini Islam mulai masuk pada babak berikutnya, yaitu Islam di masa modern sekitar abad 18-20 Masehi yang mengalami masa kemunduran. Bangunnya dunia Islam. Sejak datangnya Islam, bangsa Arab yang berpusat di Mekah yang terletak pada jalur strategis perdagangan antara Laut Tengah dengan Samudra Hindia, dikenal sebagai pedagang. Suku Quraisy hadir dengan mengukuhkan dan mengatur budaya dagang tuntunan-tuntunannya, antara lain dengan mengecam riba, mendorong investasi, memberlakukan zakat infak, menganjurkan penghematan, dan melarang kecurangan apalagi penipuan dan sebagainya. Upaya mengembalikan kekuatan Islam yang dikenal dengan gerakan pembaharuan yang didorong dua faktor, yaitu yang pertama ada pemurnian ajaran Islam dari unsur-unsur asing yang menyebabkan kemunduran Islam. Dua, menimba gagasan-gagasan baru dan ilmu pengetahuan dari barat. Karena gerakan ini telah masuk dunia politik dan Islam bukan hanya agama semata, melainkan suatu kebudayaan dan peradaban yang utuh. Saat itu, dunia Islam kalah dan disingkirkan oleh Eropa dengan semangat gold, glory, dan gospel. Semangat penjajah Eropa bangkit untuk mengulangi kejayaan saat menaklukkan Islam melalui perang salib. Lain halnya dengan pendapat Toynbee bahwa Islam jatuh di tangan Barat dan Kaisar Rusia karena Eropa berusaha mengulangi kejayaan mereka saat ditaklukkan Islam pada perang salib. Terakhir ada kesimpulan. 1. Kebudayaan Islam merupakan agama sebagai suatu sistem budaya yang mengandung konsep-konsep tentang tatanan umum keberadaan yang penting bagi orang-orang beriman dalam suatu komunitas agama tertentu. Yang kedua, ada krisis umat Islam diuraikan dalam kejadian-kejadian yang telah diuraikan bahwa negara dan kebudayaan Islam telah dijajah oleh negara Barat dan Eropa. Hal ini dikarenakan faktor militer, ekonomi, politik yang menurun. Selain itu, pengetahuan umat muslim masih stagnasi, cenderung pada sikap fatalistis dan suasana tahayul dan kufarat.
3. Kebudayaan tidak diperoleh manusia sebagai warisan atau generatif, namun hanya mungkin diperoleh dengan belajar dari masyarakat. Tanpa masyarakat, manusia akan mengalami kesulitan dalam membentuk budaya. Sebaliknya, tanpa budaya, manusia tidak dapat mempertahankan kehidupannya. Justru dengan adanya kebudayaan dapat digunakan untuk membedakan manusia dengan hewan. 4. Hasil perkembangan kebudayaan dilandasi oleh nilai-nilai keutuhan yang disebut dengan kebudayaan Islam, di mana fungsi agama akan berperan semakin jelas. Kebudayaan tersebut berkembang menjadi peradaban Islam sampai sekarang. Sekian dari kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.